Ma che canzone è? Non lo so. Ah. Dio, se li scambia in mano, ragazzi. Ma guarda che adesso vedo la cerco e mi amico anche. Laura, Laura, Laura. Ah, scusa, sì, è vero. Ti ga rason. Uguale. Dai, dai. Dai, dai, Nico! Vai, vai, vai! Oh! Dai, dai! Penosi. Sono. 6. Dai, dai, che... Dio. Dai, Miche! Dai, dai, Dio, Madonna! Occhio! Bravo Fabio! Dai! Dai, bravo Fabio! Bravo Fabio! Dai! Mamma mia! No! Dai, Bosco! Questo lo dobbiamo dire, coglione! No! Non è possibile! Ma dove vuoi che vada? Esperienza qua, ma... Otto, bravo, dai! Riesce a giocare sto torneo, sto campionato? Bravo Nico! Dai! Dai! Passala! Laura? Sarà nero. Bravo Alberto! Sì, bravo! È il tuo? Sì, vabbè.